mau nemenin Neng Renata buat ke sono. Tapi apa? Tapi apa? Tapi masalahnya bakalan susah buat dapetin tuh batu bulan karena Karena apa? Karena gua itu dijaga sama Sama siapa? Sama kalajengking raksasa. Untuk melawan tuh kalajengking raksasa ada caranya. Tapi apa? Bumi, ya ampun, bener-bener males loh. Kalau begitu kapan dapet jodohnya, tau gak sih? Kita juga jodoh mah ada, tenang aja. Ah, yang bener dong. 300 meter belok kanan. Sini. Di sini alamatnya dong ya. Gue baru tahu orang bisa ciuman sama handphone. Assalamualaikum, Pak. Di sini. Bapak, di sini. Bener alamatnya. Kacamata masih aja salah. Alamatnya bener nih. Kacamata banyak nih. Rumah Pak Bowo di mana, Pak ya? Samperin, Bang. Be, samperin, Be. Rumah Pak Bowo. Di kanan. Di kanan. Di kanan, di kanan. Di kanan. Iya. Ah. Pak, rumah Pak Bowo di mana, Pak? Ini bapak saya, Bapak Bowo. Pakai nanya lagi. Buka. Wah, saya salah pakai kacamata. Emang itu kacamata apa ini? Itu kacamata malam. Malam. Kacamata siang ini. Bowo. Apa kabar lu? Kimau. Lu Bowo kan? Lu Kimau kan? Yang mana? Ya, masa nggak tahu? Yang sering makanin upil sendiri. Iya. Yang dibuletin-buletin sampai gede, jadi bola salju. Lu Bowo kan? Iya. Yang suka nyemilin rambut jatuh. Bener. Aneh-aneh. Aneh-aneh. Iya, bener. Ih, jorok ya. Kimau memang. Ini siapa sih, Be? Kutunya diternakin. Terus dimakanin, dicemilin pakai nasi lagi. Bener-bener nih si Kimau nih. Itu anak lu? Mana? Yang lu ceritain zaman dahulu itu. Oh, bukan nih pembantu gue. Nyuci sana. Ya ampun, udah jelek aja. Hey. Kalau orang jarang ketemu makin cakep aja gitu. Begitu. Sini kacamata gua. Ah. Kalau orang nggak pasti nggak bisa ngeliat tuh karena ini malam, kacamata malam. Be, mana ini babe? Ini babe ah. Nggak ngeliat ah. Ini. Ih, Ah, ada orangnya doang. emang orang ini babe orang. Kayak gitu. Sini. Ini yang ini apa nih? Kalau orang kaya tuh macam-macam kacamata. Saya biasanya kalau renang pakai kacamata renang. Wow. Iya, pasti dong. Jadi kacamata saya taruh air, kacamata renang saya santai. Ah. Gimana begitu? Orang kaya. Iya, kayak gitu. Bisa dipakai. Nih kacamata, ini namanya kacamata hip hop. Wah, Kalau kita kacamata pakai kacamata ini tiba-tiba ada musik. oh gitu. Coba, coba. Lu nggak percaya? Gue pakai nih. Hah. Woi. Wih. Musik. Hei. Oke. Semua tepuk tangan. Semua tepuk tangan. Oke. Kita hari ini bersama di acara Lenong Legenda. Kita semua senang-senang bersama para pemain lenong. Tepuk tangan. Babe Ayu mau nyobain dong. Babe Ayu. Ini. Taruh sapunya. Kacamata hip hop. Nih cobain. Coba. Masa sih jadi anak golf? Cowok, Oke. cowok. Coba ya. Cocok dulu, bro. Ah, gila. Gila asik banget. Umi. Coba. Woi, anak kebangsaan yo. Hei. Nama gue Bowo. Anak gaul masa kini. Anak gue Umi namanya. Anak gaul. Yo. Iya, bagus, suka. Bener loh. Bener kan? Bener loh. Bener nih. Umi. Hebat nih. Coba Umi kita pakein. Coba, Umi. Ya, lebih jangan jangan. nunduk. Mata di sini. Gimana sih? Iya nih. Ah. Siap? Ah, siap, Mi. Be, aku takut deh, Be. Ah, enggak lah. Coba deh. Jangan berantem sama anak gue, jangan berantem. Jadang ini susah. Jangan. Jadang ini susah. Jadi berantem anak gue makin doang aja. Mukanya goyang. Ah, Antenanya nggak bener kan? Mukanya goyang gitu. Pas dideketin keringet nih. Lu kalau bikin depan pantek dulu. Nggak mau nih, Mi. Goyang. Pakein aja, Mi. Coba pakai Umi. Apa-apa, Mi. Apa-apa, Mi. Udah pakein. Sah, pakai dong. WhatsApp, men. Ayo, Umi, Umi. Gerombolan. Cibubur, Bekasi. Balik lagi sama gue. Semua, ayo. Kita bilang orang gila. Orang. Tapi bener-bener loh, tadi kalau kita kan musiknya gaul, tadi musiknya topeng monyet. Dung, dedang, dung, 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 dang. Kedatangan saya ke sini. Iya, apaan? Saya ini ingin membawa. Bawa di mana, Bo? Wah, lu di mana, Bo? Wah. Wah. Tara Budiman. Salah kacamata. Ah, kan? Maksudnya apaan? Maksud kedatangan saya di sini, saya ingin memperkenalkan anak saya yang akan saya jodohkan sama dia. Oh, gitu. Anaknya gimana? Attitude-nya bagus? Wow, bagus banget ya, sumpah. Bisa Dia nyuci? Bis. Nyetrika? Enggak, dia enggak iya. Oke, langsung saja saya panggilkan anak saya. Anakku, tunjukkan pesonamu. Setelah ini aja, tetap di Lenong Legenda! Hey! Putri lagi mikirin Putri Jessie sama Putri Kila ya? Ya, begitulah. Harusnya waktu mereka mau pulang, Nyai ikutin nih, bukan malah Nyai larang. Sekarang begini deh kejadiannya. Nasi sudah jadi bubur. Apa boleh buat? Putri Meme itu selalu menghibur ya. Andai aja semua orang di dunia ini tuh punya sikap positif kayak Putri Meme dalam menghadapi masalah. Indah banget pasti dunia. Ya, Bobe sama Putri Jessica udah pulang ya. Putri Jessie! Alhamdulillah, Putri Jessie selamat. Dia masuk. Ya, ya. Iya, masuk. Ya, Be. Ya. Mau nemenin Neng Renata buat ke sono. Tapi apa? Tapi apa? Tapi masalahnya bakalan susah buat dapetin tuh batu bulan karena apa? Karena gua itu dijaga sama Sama siapa? Sama kalajengking raksasa. Untuk melawan tuh kalajengking raksasa ada caranya. Tapi apa? Dia harus ketemu pamannya Kembara karena pamannya Kembara itu punya apa? Sabar dulu dong. Karena pamannya Kembara itu punya ramuan yang bisa ngusir tuh kalajengking raksasa. Oh gitu. Yaudah, besok kita ke rumahnya Kembara. Terus nanti Renata sama Kembara pergi tuh ke pamannya Kembara yang sakti itu. Susuk pakai K dari dukun Mami yang buat kecantikan wajah Mami. Muka Mami ke nenek-nenek magic. Muka udah kayak begini magic dari mananya? Ah, it's a really bad, May. Ngerti nggak? Mami harus balik lagi nih ke Mbah Purip. Bener-bener. May, Mami pergi dulu ya, oke? Mami bye-bye, jaga rumah, oke? Ngerti? Oke, Mami pergi ya. Bye. Bye. Assalamualaikum. Permisi. Kok nggak ada orang ya kayaknya? Ribet banget. Ah. Salah pakai baju begini, urutan begini. Perjuangan banget. Nih, kalau naik ojol kagak ada yang menerima nih. Sekalinya ada yang nerima juga ya. Bisa nganter kagak bisa pulang. Kalau kagak perlu-perlu banget, males banget ke rumah tuh dukun. Ya malah tuh dukun jutek lagi. Ih! Apaan nih? Ini datang lagi dah. Ini yang ngikutin gue. Gue berharap ada ojol yang datang, malah lu yang datang. Gue nggak mau diantarin sama lu. Ah, please, please, ya. Jangan makan aja. Daging aja pahit. Sepet, sepet. Kemarin macan aja makan daging aja dilepain lagi. Main-main, bilang-bilang dong. Misi.